na to dey for your screen, dey entertain you, make you laugh, give you informate when you sit down for house. Maybe your own na to go 9 to 5, open bank, open market, be secretary, do this one, do that one. Today, people dey inside rain, dey sell. Our marketers, people wey dey make sure say we see food chop, dem bring am from different parts of the country, enter we market. Our own na to stroll enter inside that market and buy wetin we need. Any work wey your hand dey do, any work wey you dey do, wey legit, that we dey tell you say we dey proud of you and we dey wish you happy Workers Day. I be the real Andoni first daughter, the real Rivers first daughter. I don land for on top today with my ladies, and we go talk for on top better talk. Let me go over to my left, and I have somebody that looks almost like me by my left. Happy Workers Day, baby girl. No tell me happy Workers Day. Workers Day, dem dey house. You wey you dey house now dey watch us, you're a worker. No be you sign for am. Eh? No be you sign for am. No be say I wan talk for TV. No, I wan be media girl. Go dey for bank now. You go dey holiday by now. I no talk say I wan work for TV. I talk say I wan be media girl. So na the media work now dey do like this. Anyways, on this note, I dey tell you say, welcome to Better Talk, my better person. How you dey? How your weekend been be? Hope say you chop belle full. Hope say you go your worship center, because if na Muslim, you go mosque on Friday. If na Christian you be, you go go church on Sunday. Hope say you pray to God, make God sha help us as we dey celebrate this Workers Day. So make God touch our employers and make dem for increase salary. You get it? I know why I talk as small small. I no fit shout am. But anyways, my name na Omo Clementina Ediong Seyene, but they like to call me Seyene the last born. And I don land gidigba for on top of your screen to give you every. You know say, of course, I dey come with full dose. Today, I'm not gonna be on the fence. Today, I'm not bringing violence. I'm not bringing peace either. I'm just in between. My moderator. Yes. That's why I end am. E good. Because I dey in between. E good as you end it. E good as say you no go dey in between today. No, I dey in between. Ah, but you say you no go stand for fence. No, I say I no dey on top fence. Seyene go jump down like I go jump down from the wall when the thing start. This girl too dey climb. She no know say she be woman. All right, my But forget whether I small, I dey climb tree o. You know that thing where you go climb tree dey like this, come put your leg from inside. Yes, now. I say I dey climb. I climb so that I fall down break my head. Moyalistic Moyo. Gengen. Moyo far away, Ahmed. Golden sister. Today we are gold and blue. We be the gold sisters. I love your earring. It rhyme with your dress. So beautiful. Golden boots. Stop it. Golden boots. Which one be golden boots? Me and Pelumi, we dey give our golden boots. Nah, no serious. Any which way, make I throw a salute, greeting, and special, special welcome. Happy Workers Day. And for those people wey still dey, you know, relax for house, una no bother about, you know, say make you get, or you still dey wait for, you know, government to come provide 9 to 5 job for you. Abeg, remember say you fit do your own hustle yourself. You fit get handwork, different type of handwork dey. You know, you fit start small business, start small. E go help you. Before you know anything, that's, you know, small, small money go become. Na so millionaire start. You go be employer of labor. Yes. Na wetin make dem say one na employed, the other one na self-employed. Employed. Exactly. You employ person, actually. I go even fit leave the message. No be WhatsApp CEO. No, but na still something. You fit leave business for your future generation to come inherit. Any which way, my name na Moyo Faraway Ahmed. Moyalistic, Omoge Sweet 18, all join inside my title. Welcome. All right, welcome. As we take tell you, we go run, go take small break, and when we come back, we dey go southeast, Imo State University. Make we talk matter wey we hear from that side. Ndị Igbo, una nọ ebe ahụ? Anyị na-abịa. Stay with us. So we welcome you back for On Top Better Talk. In case you just join us, you never too miss, because na now wey we wan drop the first story wey dey for on top we hand. And before we go, we talk say we dey enter southeast, that na for Imo State. Wetin happen for inside there? The whole social media plus people don dey para. Dem dey say, "Wetin happen? Why Dr. Desmond Izunwanne go slap students just because she no wear uniform? Now they talk say for med lab, na the Department of Health Science, med lab for inside Imo State University. E get one girl wey come inside class when lecturer dey teach. She no wear uniform wey dem dey wear. We know say people wey dey do medicine, most of them dey wear their lab coat, some go even wear Crocs. Just as people wey dey do lawyer, dem dey get their uniform of white and black. So this girl no wear uniform. She carry mufti enter inside class. Na lecturer say, "Who are you? Why are you wearing mufti?" The girl say, "Sir, I just come from hospital straight to inside class, make I learn." Na so lecturer give am, "Toa, toa." He give am two slaps. He come tell am say, "Make you kneel down." In fact, make I not too use my mouth talk am. When you see am for video, you go know wetin we dey talk about. So make we check this video, make you see wetin I dey talk about. Eh? Stay with us. What's your reason for being on mufti? Eh? And you try to come like that. But you kneel down and Na do the memo. My phone is still off. You see the matter? Some people don come out say, for university, why lecturer go slap an adult? Because anybody wey don dey university, e mean say im go fit take care of himself. So why lecturer go slap student? But you know how dem dey talk, they say for school, when they dey graduate, they say they dey graduate in character and in learning. So when you teach am the book, e go still teach am how to dey disciplined. You feel say this discipline dey okay for a lecturer to slap the girl? Is it even okay for a man to slap a woman? Wetin you think for this matter? Plenty people don come and come dey talk say, "Yes, I know this lecturer. He's always doing it. I know him. He's a wicked man. I know this man. E dey do like say dem pour hot water for him body. Him body dey always pepper am." But the matter we don bring am come here. Make you tell us o, open your mind. Tell us how you take see this matter. Our phone lines, e dey for on top screen. You go see am for on top screen. Make you call us, send us message, WhatsApp message. Tell us wetin you see for on top this matter. Make I meet my golden sisters first of all. Moyo, o ti sú gị? O ti sú mi. O si gị. That's Yorubo. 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 You know say e dey very, very wrong to take do corporal punishment in school setting, no matter how provoked, you understand, the lecturer dey or be. And you come dey talk about a matured girl. Now, you, to surprise, if I no dey mistaken, I come hear say the lecturer na even psychology lecturer. Imagine a psychologist. Human psychology. A psychologist is doing this. This one wey suppose even understand human behavior, human, you know, temperament, supposed to know how to take control emotion. This kind person, indirectly as e dey like, I no go surprise say him dey even beat him wife for house. You understand? Because how you go beat a grown-up lady, a woman? You understand? University, she fit even not marry, fit even be a person wife. But and they say okra no dey grow pass the owner. For where? Na him born am. For where? What if him dey take am like say na him pikin and him get discipline? An adult, as far as this girl don pass 18 years old now. You know say na criminal act be this, and they don talk say na 2 years imprisonment for person wey assault someone, because this one na assault. Person from slap, person fit just kpai from there. And the girl even talk say she even dey come from hospital. So you no even put all these things inside your mindset. Then, if, God forbid, if this girl don, you know, from there slump, come die, you go come talk say na the work of the devil. Devil dey your own jeje o. You dey bring your beasts come out say, "I wan prove say I be the head for inside." Nobody dey challenge you. Ways dey wey you fit, you know, report this issue to the appropriate authorities for them to do. They fit suspend the girl or something like that. But how you go come use your own hand dey preach violence? A whole lecturer, I'm very highly disappointed. What if you wan use that one as example for other people? Really? Because you know say some people dey talk say anything wey you permit, before you go know, other people go take am as example. Why you no fit report? School authorities. Report to who? To the school authorities. Then they go call board meeting. Wow. I know some students wey misbehave, they go harass another student, they beat the girl up, they abuse the girl, the girl reply them back, they come go gang up, go wait for the girl for gate, they come beat the girl up. At the end of the day, Come see panel wey dey face. That one na severe punishment. That's wetin I mean. Dey face panel, even reach level where judges, people come. You know, the matter serious. Some lawyers say we go take this matter up another. So the school if we dey talk like this, if we dey talk like this, say you no fit actually beat for university, that means you no fit beat for secondary school too. It's even wrong because somebody fit slum and die. All right, so make we take this caller from Port Harcourt. Hello. Ah, ó ti lọ. Sorry, ẹ má bínú. Sene, how you see this matter? I would like to hear your thoughts. So first of all, the student be know say im get that class that day. You know very well. So the clothes, there is not, I don't think there is anything wrong. I'm not justifying what the lecturer did. Do you understand? Because Moyo don dey look me. So I dey actually talk about the thing wey she do, wey warrant the punishment. Of course, the punishment was too much. You talk about minimum of 2 years of imprisonment. E forget say e still fit pay fine of 200,000, no? Or they even fit give am that fine of 200,000 naira plus the 2 years imprisonment, the two of them together, if this matter go court, and then the girl come win the case. But I just want to talk say, you know say you get lecture that day, because we students, sometimes we dey get coconut head. You know say you dey go class, and you know say this lecturer dey want make una wear uniform. If you talk say you no fit wear the uniform or use the dress code, go the hospital, which I don't see anything wrong with it as a student, why you no carry am for your bag? When you finish wetin you dey do, you can wear it on top of whatever you're wearing and you move on. What if you don already admitted for some days? She no dey admitted now. She say she go hospital that morning. Okay, so make we take this call. Hello. Hi, Adiola. Hello, Adiola. Good evening. Good evening. Good evening. Yes, good evening. First time caller. Yay! Ade, welcome. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Auntie Sene, I envy your dress, yo. Ah, thank you. Thank you. Thank you very much. Back to business, yeah. Back to business. Yes, yes. So I want to talk about the lecturer. Okay. It is really very, very bad for you to slap an adult. If you can't take it, then send her away. Tell her to leave your class. Simple. And that is all. You don't need to start beating an adult like a primary school student or a secondary school student. It's really very bad. Thank you. All right, thank you very much, Adiola. We still get Miriam for inside the studio. Hello, Miriam. Yes, good evening, sisters. We greet you, Miriam. You're looking hot, Lufik. Thank you. Back to the matter. Yes. The day I saw that video, it reminds me of when I was in the university. There is this boy in my level then, my coursemate. He likes tagging. Each time professor comes to the class, he will pick him out and send him out of the class. Every time that professor comes to the class, he will send him away from the class. Why not that man devise that kind of means? That boy, that girl, that woman, abi that lady is an adult. He don't have any right whatsoever to slap her. She's above 18. Yeah. If you want to correct her, you're not pleased with, after all, it's the class, right? Send her away. She came to the class without the uniform. Then send her out of your class. You don't have any right to slap her. Because if na my pikin he slap like that, that means she's a dangi. The family will visit him. That is what it will be. Come tell her, make she kneel down. Yes. He meant to carry her close eyes, remain. Yes, the family will visit him. Why will he slap her and ask her to walk on her knees? She said, "I am coming from the hospital." Whether it's true or false, at least. And you suppose get hospital report to show. You should just respect the fact that she said she's just coming from the hospital. And he even asked her to go on her knees and kneel out of the class. All right, thank you. At all. Thank you very much, Miriam. We still get Samuel for here. Hello, Samuel. Hello. Hi, Samuel. This is my first time calling. Yay! Welcome, Samuel. Thank you. Talk to us. Talk to us. But as the thing supposed to be, one, he not supposed to slap the girl, you understand, ba? Because every student has a right to live, to go to school, you understand, ba? So as he's slapping the girl. Hello? Yeah, we dey hear you, Samuel. This my Samuel, if you kill the volume of your TV, you go hear us well. But once your TV dey on, you go dey clash. and e go dey struggle to hear us. So when you dey call us, try make you don kill the volume of your TV so that you go fit hear us well. We go take some messages, say, we get some messages wey we, oh, na Moyo. Moyo, make we read some messages if you don get. Okay, no problem. Here, this one don talk say, "Good evening, my beautiful ladies. Wishing you happy Workers' Day. I think he has no right to have done that to that student." This na from Regina from Jos. Thank you, Regina. And here, more messages still dey. This one talk say, "Good evening, beautiful ladies, and happy Workers' Day and happy new month." Thank you. University, Yeah, it's true. He was wrong to have slapped her. He should have sent her out. Besides, she said she was coming from the hospital. Why not ask her for medical report or anything to prove that? See? All right, more comments today. Here, this one talk say, "Good day, better women. This type of thing no better at all. The lecturer should be prosecuted for assault. Very sure the man go dey beat him wife sef. A get interest in that. Okay, be like say I get interest in that case. Make I hand it over to the police. For Emmanuel be my name." Okay, Emmanuel, your comments be wan do small gbagra gbagra. Okay, so e get some kind things wey I go like to talk. You know say some of these lecturers, they dey do like say the problem wey dem get, some of them na students. Na there wey you go hear some lecturer talk say, "None of you will ever have an A in my class." Or some people go say, "For the past, I did not graduate with an A, so you're not more intelligent than me." Some people for 10 years, like the department where I graduate from, for 10 years, nobody make a first class. But after me, now somebody come make a first class. So you actually feel say some of these lecturers need mental evaluation because these lecturers, they dey act in certain ways wey dey questionable. Because some of them, they come do like demigod or mini god. Some go as much as want to fail the girl, victimize her, and all that. But I actually still feel say if this girl dey come from hospital and they don tell you say I dey come from hospital, wetin be the rules wey the university get? Wetin be the laws wey dey for the university? Say, okay, when person sick o, because the girl fit dey fear say, ah, make am, attendance dey important. Attendance na 30 marks for some schools. Assignment sef. So if e be say attendance dey compulsory for the school, make she wan try just go. Na wetin make. So I feel say whether make dem do mental evaluation for lecturers. Answer me that question. Mental evaluation for lecturers, e dey necessary, one. Two, I actually feel say these lecturers, dem dey go through a lot. 'Cause if you even check their salaries first, e reach make dem dey frustrated. And some of them sef, they don already get family issues. They'll come dey carry the family issues, come dey pour am for the innocent children head. I don even see, like, there was a lecturer in my school then. E get, I don't even know wetin happen. I no know whether one of my friend enter. As he enter, he just waka zwom, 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 enter inside. Now he say, "See them. Na so dem dey do. Even the one wey I put for house." Oga, nobody, nobody, we no even, we're not interested. As in, I just felt that that was too much information. So then they transfer wetin dem dey go through. And if this school really get school authority, they suppose look into this particular matter because that is na assault, na im be that. Na assault. The student in question is an adult. And the student too, me sef go give am small blame on top. The lecturer no dey right to beat am, one. Two, if she no dey admitted, because if you go through the comment sections for the video wey dem post am, you go see say people don't even know say this lecturer sef na problematic person. They don already dey put am say, because some of the students, they even come dey talk say na human psychology na im the teacher dey teach. They don know say na problematic person. So if the students don first know say, because that should not be the first time she's attending the class, she go don pack cloth. When she don know say, okay, I no wan miss this man class, and im dey very keen about uniform, you go put cloth so that my mother dey talk say you go avoid trouble. You dey talk say if devil dey eat for this table, you go use long spoon follow am chop. E no mean say you be fool, but e mean say you no just wan get issues with am. Do you understand? So I just felt she would have just done the right thing. Despite the fact say she supposed to do the right thing, you understand? I still feel say she be good student for her to, because some people go use capitalize on the fact say they dey sick and they no go come school. You understand? But now, you fit still straighten am now. I dey worried. That's where doing the right thing, the right and doing it well. I dey worried say this lecturer, as a matter of fact, na psychology lecturer. I go give one, you know, sharp psychology. Sharp, I go give one sharp example of myself. Sharp, sharp. When I dey do my masters, you understand, for school. No, then, see, I be, that time, I don even already, I don marry, I don marry. Scatter everywhere. I don marry, I don born. So I come dey do my project, you understand? This lecturer give me stress, a lot of stress. I go come submit my project, e no go answer me. So that time, e leave me for school till 7 p.m. E no answer me. Come tell me say make I come the next day. The next day, I carry my pikin because nobody to leave my pikin for. So I carry my baby to school. You know, so say na the reason why you carry am be that. No, because I mean, I just try to go play on the lecturer emotions. No, wait now. I carry am 10 o'clock. This lecturer say, "Oh, so for your mind, the thing say if you bring pikin, I go come pity you." He keep me with my son till 4 o'clock. Meanwhile, I suppose even go to work. You understand? Because I dey do the two together. So things like this, I feel say make we get. We students sef, we get our own for body. Abeg, make we rest. You get appointment with the lecturer the day wey you go. Yes, yes. Okay. He give me and he still disappoint me. All right. Sorry. My dear countryside people, as we dey talk am, we know say the lecturers get their own, but you as the student sef, you still need to do the right thing. If you go go late or you go run late for lectures, try carry the necessary thing wey you need. Why you no forget your book? If you forget the book, na since you dey forget the Or transport money. All right. So na so we go take am reach, we go run, go take this break, and when we come back, e go be time for us to talk something. People wey dey work, abi dey shop for buka, this is for you. Don't go anywhere. Greatest Gbagba! Gbagba! Greatest Gbogbo! Gbogbo! Today wey be Workers' Day, me and my brother Nkubi, we dey celebrate all the workers wey dey inside obodo Nigeria. And as workers, person wey dey work suppose to also dey rest. And so we dey talk say, A luta continua, victoria asserta. Happy Workers' Day to you all. Sàláwù, ikú pẹ́ẹ́rẹ́ ni látòdìdí Amẹ́ríkà, ó tún wá mi débi báyìí. Ikú. Ìwọ ní pè lálejò, wà á lé ní ìsàlejò. Ẹ sáà máa fẹ́ forí gbèpè. Kí ló dé tó o fẹ́ já wọlé mi láì kábọ̀? Wèrè nílé mi bàtà tó mú dání ó tó yìí, ó sàbàlà báyìí ní fi ń lé mi kí o. Ilé tó kọ́ rèé o, tó o bá kó wọnú ilé ní òwò pa ọ́. Ah! Bẹ́ẹ̀ ni. Ọ̀gá, ìpìlẹ̀ ń ṣe. Ìpìlẹ̀ ọjọ́ létí rẹ̀. Ìwà tó wu ni mò ń ṣe fún ọ padà. Tó o rọ́pọ̀ tó lọ́ọ̀ ra ẹ̀. Bọ́ ọ bá wọnú ẹ̀ ní ọ̀pá o. Bẹ́ẹ̀ mo sọ fún ọ, yóò já mu. Ọ̀gá. Bẹ́ẹ̀ mo sọ fún ọ. Ibà ń rí ọlá, ọ̀dà ni. Megi yẹn náà tó wọ̀ fọ́ fi èpè ìwọ iṣẹ́ ìfọ̀ tó ti pọ̀ jù. Òkú lẹni tí wọ́n ń gbé lọ́hùn. Kò ní jẹ. Èyí báyìí, àtọ̀rẹ́sì bọ̀ tẹ̀lé. Ah, mo fẹ́ o. After 10. Fún wo gan ni gan, n ò ṣe mọ́, n ò sọ sọ́lẹ̀ mọ́, n ò sọ gbogbo mọ́. Ẹ lọ gba gbogbo owó yín o, gbogbo pátá tó mọ́ra, gbogbo ẹ̀ ní ìsúná pátápátá. What about your child? What is wrong with you? Okay, but in your own case, it's just dead babies. Ogbanje, ogbanje, ogbanje. We are more like sisters. Don't you think I'm the perfect person to marry your husband? Or you want all these girls to come and marry your husband? Why? Why? I just want you to have a child. I'm sorry, please. People, people, make una call me, yo. Yeah, Basira, you won't finish me, yo. Everybody, help save me, yo. I know there's a bitch of my mother and my best friend. Long throat. You know that song, abi? Officer, no be so. I said that food go kill you. Officer, I beg you, follow me go the place. E get people for this life wey their work na just to chop buka. Of course, we no go blame them because the kind of life wey a lot of persons dey live na sharp, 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 always on the move. Early morning, they no comot, they no go get food, especially men. They don waka comot, they no dey carry cooler, they no dey carry food, they no even get time to cook. Some no even sabi cook, some no even get women wey go cook for them. So all their life na buka. Dem dey buy mama put, dey chop. So, but this food dem wey dem dey buy for mama put, question be say, you know how dem dey take do am? Shebi na here wey me and you, we hear say e get one place wey be say e get the way dem dey take process the food. Dem go carry leg match beans, dem go carry dirty water wash tomatoes, dem go carry rotten tomatoes grind am. Now, for 2024, Abuja, people come out come talk say, abeg, people wey dey in charge of health for inside Abuja, make una just one day do like thief in the night, like ghost, waka go check different different places wey dem dey sell food, make you see how these people dey even take do their food, how dem dey take process am, how dem dey take cook am, how dem dey take serve their customers, how be the condition of the place wey dem dey, the hygiene. Dem say make you just no let dem know, because if you let dem know, na that time dem go clean everywhere, everywhere go clean. That one for Abuja, na im dem talk. But of course, places like Lagos, we know. And in fact, every part of Nigeria, you must to see one restaurant or the other. How the hygiene be? How dem dey take do am? That na matter wey we wan talk today. You wey dey always chop outside, e get one video wey we go like you to see. This particular video, e show person as dem dey take process tomatoes. No forget say tomatoes, as research don make am, e dey cancerous. When tomatoes don begin dey rotten, dey get those white white things, dem say no chop am because e dey cancerous. Na so e be with onion too. Dem say when you cut your onions, finish am at the same time. No keep some, because once you begin see those black black things, e dey bad for our health. So that na why we say we bring this topic so far. To chop food outside, e make sense? Share your food story with us. Shey e make sense? The place wey you dey chop, you know how dem dey process the food? You know the kind food you dey chop? You know how dem dey take cook your vegetable soup? Because we know say for inside this country, people dey get a lot of food poisoning. But even America, wey we dey talk like this, no be just anybody go just wake up, open canteen or open restaurant. You must to get license. But for Nigeria, if I no get work again, I fit carry my table, carry pot and stove, stand for front of Lekki here, make I just pay somebody 5,000, I don start to dey sell food. Whether the food sweet or not, e clean or e no clean, people go still pass and buy. Wetin you think for this matter, Seyene? I know say na me you go first come to because my mama dey sell food. My mind tell me. No, the Iya Basira, na you be the Basira. When I see, no, I no be Basira. When I see this topic, I say, oh God, Abigail, na my face na im go first come to for this conversation. I come to your face, baby girl. So first of all, me personally, I dey very picky with where I dey eat. Forget the fact say my mother dey sell food, and my mom na nurse wey come turn caterer. And you know say nurses dey very clean. She dey tell me say if I wan go eat food for anybody shop, make I look the vendors' nails. Make I look their nails. Even if I wan buy abacha for people for road or anything wey I wan buy, even na plantain chips or puff puff na I dey sell, I dey always dey look your nails. Make I see the things wey dey inside. Whether you sef, if I wan buy something from person, I'm not discriminating. Na my health I dey talk about. And I see say you get those cracks for leg, I no go buy. No, I no go buy, because there are ways where you can take care of those things without spending so much. If that native stone, if you sit down, use that stone, wash your leg very well, e go clean. So there was a time this, I think it was NAFDAC or Lagos State Health something, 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 something. They come inspect my mother place. That was when she been still dey for the normal place before they come even break the shop. They come inspect, they check the water, and they came from the blues. Now my mother say, ah, things like this, e no dey fear her, because she know say the food wey she dey sell, na there her family dey eat from. Na there I dey eat from, na there my father dey eat from, na there my brother dey eat from, na there all of us, my cousins wey even dey stay with us, na there all of us dey eat. So, and she get the fear of God too. So I'm speaking for myself as for person wey she don dey sell food for over 20 years. So she dey talk say, na here my family eat for. So e get even some seasoning cubes, you know that white one wey they take dey cook. She say, lie lie, she no dey use am dey chop at all, at all. So, like, it depends on the person. I no dey talk say if I dey go market, I no dey see all those extra rotten tomatoes. Then they use am. In fact, it is cheaper. So if the normal one is like 2,000 naira, that broken one fit be 500,000 naira. And you know say people wan make gain. These tomatoes dey make me dey remember when they say, "Awarawa tomatoes, na im wey I dey use o, awarawa tomato." Because e dey cheap, you go see one full basin, 150. E dey cheap, pa. We get this particular tweet, and this tweet, e dey come from Talk to V. Talk to V say, "I bought tomatoes and pepper in bulk, stopped to grind them, and I discovered something. I can't accuse all restaurant owners of doing same, but apparently some of them buy all these rotten tomatoes, pepper, and onions at ridiculously cheap prices, then grind and mix with thin tomatoes. While I was there, a woman came with a bowl that has things that belong to the dustbin. She instructed them to wash and grind. Immediately she left, the grinder kept saying, 'Una dey chop rubbish for restaurant sha. Na so dem dey buy come keep for here. I no fit chop outside.' The other lady that was told to wash them kept hissing and complaining in her native language. The remaining ones in the black bowl was what she could salvage 'cause they were literally rotten. Why joke with what people eat? Does it increase their profit margin?" Yes. It does. It does. Yes. Well, well. Yes. Na im make dem no dey sell stew for you. You go dey say, "Madam, put stew, put stew, put stew." The put stew, put stew, put stew wey you dey shout, you dey ask am how e take dey do for this period wey tomatoes dey very expensive. But e get alternative. For instance, if you no fit go for that one, you fit buy dry tomatoes. You go soak am with the dry pepper. You go soak am, dry tatashe. You go soak am. When you don soak am, you mix am with tin tomatoes. If you feel say fresh tomatoes dey too expensive, instead of you to go buy rotten things dey give people. The feel wey fresh tomatoes dey give you dey different from the feel wey dry tomatoes go give you. Remember last year, whether beginning of last year, wey tomatoes scarce like say Na dey talk. Na people dey buy two use dry tomatoes for 500. Other alternatives, as you talk, dey like peppered sauce. Do you get? Egg sauce. Yeah. Normal this thing. But now, how many dry tomatoes wey you go take serve 100 people in a day if you be restaurant owner? Because that fresh tomatoes actually, e dey plenty pass the normal one. Well, you know say you fit call us for inside here, send us message and contribute for on top this matter. You be person wey dey chop outside, how far? You feel say e dey hygienic? Where you dey chop? You don take time make you notice how the table, how the plate, how the cup, how everything dey for there? Moyo, talk to us. But you know say this thing, we just dey limit am to say, like, as if na buka. You understand? So, even restaurants, eateries, Eateries. Oh, those ones are their own. We don go buy eatery food before wey the jollof rice dey draw. Dey draw. So you go know say, of course, no be that day food. And apart from that one sef, say we know say even secondary school, boarding house too, the food wey they dey give the children too, no dey hygienic. Some, make I rephrase my statement. Because me sef, I go boarding school, I for some defend my school, pa. No, some. So wetin I mean be say, if people wey dey in charge, even sef, if you go for movie set sef too, maybe the one thing wey they dey use take cook no dey okay. So if people wey dey in charge of super food or, you know, catering or whatever, no dey supervise, this na wetin go be the end result. People go dey find shortcuts on how they go take one cut money. That's why I say, that's why I'm telling you that it goes back to the owner of the restaurant. Exactly. Why we dey talk about owner of the restaurant? Make we take this call from Obed. But when we come back, we go still talk about people wey supposed to dey do the supervision of these places. Obed, talk to us. I wanted to know. You say wetin I wanted to know? You don't know wetin wanted to call us. I pick my call now. We don pick your call. We don pick am, pele. Welcome. Robert? Roberto. Robert, answer us now. No go. Robert, no go. Rob. Oh, Robert, no. Ó ti lọ. Ó ti lọ. E don move. After begging us to pick your call. So, we dey talk about this restaurant. We know say agencies dey, NAFDAC dey. E get some health policies wey they even put for 2000, wey dey make sure say their own role na to make sure say the hygiene of wetin people dey consume dey okay. Consumer Protection Agency even dey for inside this Nigeria. Do they do their work? E get some places wey be say na just roadside, you go see am, they no dey hide am. Make we go places like Oshodi. In fact, make we just go sell beside dustbin sef. I dey tell you. You get one place for You go dey fry am inside dustbin. You know, some dem go dey scoop water. You know Central Mosque for inside Balogun, that Idumota side, that Mosolashi side. Yes, I know Central Mosque. Oh God. I know Central Mosque. Close to that dustbin. E get one woman with her big bowl of white rice, and people dey even dey sit down there dey eat. Hey, I know, I know. And she dey put Bar Marina. She dey set am like party setting. Thank you. Hey, Sene, I manage eat one day. Hunger catch me. I eat. How was the food? I say, after all this setting, is this all you could come up with? The food wasn't nice, actually. Tomatoes. I don't tell Tomatoes, onions, they go garnish am. We wey sabi. They dey garnish am. The problem wey we dey get, we wey sabi cook, to shop outside is a problem. Yeah, so that's the thing. I don go restaurant. I don go one big restaurant for this island. As I go with my two of my friends, two guys actually. As we order the food, I take the first spoon. Then one of them say, "I take God beg you. I know say your mama na caterer, you sef dey cook. No complain. Abeg, just leave us, make we chop this food." Even when we go Lagos Trade Fair 2 years ago, e get one known comedian wey be say she dey sell food. I no wan call her name. We enter, I say e be like say we dey chop white rice and plantain chips. I could not. Make we take this one from Angelina. Angelina. Angel. Oh my God. Food poisoning don do you before? The day food poisoning do me, my goodness. I dey come. If your TV dey on, you carry your phone near am, the volume dey on, we no go fit hear you. Your call go waste. So try, when we don pick your call, kill the volume of your TV, carry your phone comot so that you go fit talk to us. Oya, Moyo. The day wey food poisoning worry me. I dey happy. Oh my. Why you dey happy for food poisoning? Oh my goodness. Enjoy am. Hey, I see my ancestor. I come back. Moyo, let me play what you just did right now. The day wey food poisoning do me. Proudly. Like, see, but you see this law regulators for inside obodo Nigeria. Because say they feel say if these inspectors come, they just squeeze 2,000 naira, 5,000 naira put for their hand. You don blind their eyes. You know the inspectors. Then they will take this one from Naomi. Hello, Naomi. Hello, Tony. Na Tony be this o. Oh, hi, Tony. Anthony. Yeah, how we doing now? Anthony. We are different now. Anthony. Anthony. Na Anto be my name. Anthony. Thank you, Anthony. You're in Nigeria. Okay. Okay, wetin una dey talk about na very good thing. Yeah. And then I live for Oshodi probably all my life. Gist us. And then street food is still the best. I agree, actually. Because I agree. Price wise. I don travel to so many countries after I left Oshodi. And then I see say some of these street food, they dey take their time preparing. Okay. And that it is because of the low budget. That's why we dey bring them down. And if you notice something, if they come touch their restaurant, come put AC and everything, people no go dey go there again. And then one other thing wey I notice, no be everybody eatery na im bad. Like when I dey Singapore now, they dey sell frog porridge, they dey sell some other things. So it is your choice. Street food na street food. Yeah. And if you go to some of these eateries and you see what they are doing backstage, my sister, you no go near there again. So e better the one wey you see when the woman put the hot oil for fire, pour the tomato inside. Pour the tomatoes, wey she dey do everything, dey try to train her children go school. Yeah. And then we just need to create an enabling environment to support street food. Yeah. Okay. All right. Thank you very much, Tony. We still get Miriam. Hello, Miriam. Good evening, sister. Bluefix sister. Actually, there is an agency in Lagos State here in charge of food and drinks. Their uniform is white and white carton color. White and butter color. Yeah, well, rice and carton color. Na they come my mama shop. They used to go around and check. But one thing I'm not sure of is that they don't go to the backyard of these eateries. I remember an encounter when I came to Lagos new that time. I was pregnant, so I was nostalgic at a point. So I need to ease myself at that point. So they said I should go to the backyard. When I got there, I saw them using painkiller to go on top of meat. I was coming there. I was coming there. That one is number one. Number two, I saw some boys, three boys, they are mashing beans with their legs. What I've never seen in my whole life. And the back, that their backyard, that place is an eatery, it's in Ikeja. The backyard is like the backyard of Abdullahi Bread, that one local bakery that is in my area, in the north. That place is as dirty as that Abdullahi Bread. I was disappointed, but if you see the front of the restaurant, you see everywhere so beautiful. Hi, since that day, I came back and told my husband, no more eating. No, we are not eating anything outside. If I'm going to Lagos Island, there is inside that garage, that car park. If you see where those people are cooking, hey, I used to cook here my egg sauce. Anytime I'm going to Lagos, that's what I'll carry. I'll eat it till I come back. Thank you. Thank you. And the food, they look fine, oh. If you see the stew, ah, fine, pa. Daniel. But the tasonson, but the smell nice. Daniel. The aroma, e reach to cough. Hello, Daniel. Ha. Daniel is in the lion's den. Ask a question, abeg, no vex o. You feel say you mean, na true na, no vex, moderator, permission, ma. Okay. If you feel say immunity, people immunity no also matter, because people wey dey stay for streets, people wey live for ghetto, they no dey sick like, you know, people wey dey bossy. So you feel say maybe that no be just because why they go chop street food and they okay. But no be all street food dey dirty. It's just like wetin Miriam talk now. Some people dey use painkiller, dey boil meat so that e go done faster. The ones wey dey use white Maggi ko. White Maggi. E get one person wey I dey always buy barbecue. That boy barbecue once. That boy barbecue, e dey sweet. But one day wey I chop that barbecue, come sleep inside toilet. Na so I dey go. Purge, purge, purge. I dey go visit White House. I dey go, I dey come back. Since that day, like shawarma, street shawarma. Na so the guy come ask me, "Auntie, I never see you again o." In my mind, I say me. You dey talk about shawarma. So e get ones wey I buy. Street shawarma. E get, wait. I no dey chop roadside shawarma. One of 500. I dey close, if I wan chop shawarma, e get one shawarma wey I dey order for inside, for island here, na 2,600. My brother go tell me say, "Why are you doing that?" I tell am say, "Don't worry, one day you go chop akanabi." I did not too take. I no dey even chop shawarma. He come go buy shawarma for road. Roadside. Street shawarma. I say, throughout that night, I just dey hear, whoosh. Street take over. As e dey flush, e dey flush. Now I tell am say, "Wetin you eat?" Because na im make you notice say sometimes I go tell you say, "My brother tell me say make I help am buy shawarma come back." I say, "Wetin you eat?" He say, "Go buy shawarma." I say, "The thing wey dey inside be like akamu." Abi I no understand. I say, "How much you buy?" I say, "500." I say, "What?" And you know say wetin dem dey use for shawarma, cabbage dey inside. And cabbage na one vegetable wey dey very, very tricky. E dey highly, e dey quick attract wey go stand, wey fly don do. If you chop cabbage wey dem no prepare well, nothing go save you from food poisoning. And me, someone like me, if I chop, I dey fear to chop vegetables anywhere. I no dey eat vegetables if I no know how you take prepare am, because e get the day I almost go meet my maker for heaven because of vegetable soup wey I chop. As in, you no know how dem take do the ugu or the water leaf. Some of them no dey even cut am well. They go just carry am like that, wash inside one dirty water. There's one tricky thing with vegetable. Vegetable now, we no dey know the one wey dey use fertilizer. So if you use vegetable wey dey use fertilizer cook, there's every tendency that you go purge. There is every tendency. So what I do myself is when I buy that vegetable now, I go use salt and water. I go use salt first, wash and squeeze the water all comot before I go come rinse am. Even pour hot water. Pour, no, I no dey, your own, you dey go too far now. Pour hot water. You go put small bleach inside. My moderator, na permission to visit the WhatsApp. You don reach to put bleach. Permission to visit the WhatsApp. Go ahead, go ahead. Okay, they talk say eating in the buka is something else. Sometimes you know how the food we are cook. I don't like eating outside because I don't know the health issue of the food. Regina, I just managed to read am the way I fit do. Thank you very much. Yeah, this one talk say, for me, I no fit chop for restaurant o. My name na Adekunle from Ikorodu. Adekunle Gold. Yeah, this one talk say, better woman, una good evening o. To eat for outside no dey hygienic at all. I no fit take that risk o. I rather take soft drinks rather than eat outside. I never try am before. Na only Seyene house I for dey eat. It's not safe out there. Seyene, I greet you, especially from Seyene village people. This person. That person don go by mama shop before because they plenty. Good evening, better women. Some buka bad, especially for Lagos. Imagine buka close to a public toilet, and anytime I pass by, I always see people eating there. The smell from the toilet itself fit make person vomit, and some people dey there dey chop. If you must eat in a buka, abeg check the environment too. Ese Zoe from Berger, Lagos. All right, thank you. And this one talk say, "Greetings to you, virtuous lady. I'm still Emmanuel Gibson. Second time to write message to you from Imo State. For me, people see it as an already made food, so they need it fast, fast. Me, I eat o, but I'm really careful because some are dirty." E actually dey cheaper because if you wan cook a pot of rice, jollof rice, e dey more expensive than just going to buy a portion of You eat varieties. Yes, you go say, "Madam, rice, spaghetti, 200, yam." Beef, put 10." I remember. If you wan cook that thing by yourself. Abigail, I remember one woman, she dey put amala inside nylon. Her pikin come pupu. She come wash her pikin bum bum nearby. She come clean her hand on top the wrapper. She come continue to use that small calabash to dey put the amala inside nylon. She come wrap am, come put am. Don't do this to me. I just like this. Hey, she no wash with soap o. She use water rinse and clean am for wrapper. Continue the cooking. Get one woman amala for Obalende that time. That woman amala dey sweet. So this is how Ibadan woman. Moyo, na like this you take take my love. E be like na the same woman wey we dey do the same thing. You no dey hygienic to chop outside o, because some will use toilet and return to cooking without washing hands. Some even dey cook and chook hand for nose. This is Achetu from Jos. You no dey cook, chook hand for nose for your house. Why you go chook hand for nose? Na your personal germs. You dey go back to your own body. Fire dey kill everything. I no wan chop your germs. Your own germs dey enough for me. Good evening, better women. Buying and eating food from outside, being it restaurant, buka, or even roadside vendor, is a time bomb o. Madam Nkechi from Orile. But make we no forget say some actually dey wey dey hygiene. Some dey neat, actually. Na just say we feel say the government suppose come close to do their work, to see this. It's just as we talk for America now. You no fit start food business. For America, I know, I hear say you no even fit buy live chicken go slaughter. Na dem go slaughter am for you. You can't do that. But in Nigeria, everything goes. Okay. No, they even do training sef, then they do course before you start. You know say, sorry, make I get a call. We get a caller here. Hello. Hello, good evening. Good evening. Are you okay? Better women, good evening. How are you? Good evening, sir. Good evening. How are you? Dey low. I'm okay, and you? Okay, talk to us. We are fine. Me, what did you call it? Eating outside is one of the things I forbidded in my life. Okay. And nothing will ever make me say I will eat outside. If I dey travel, I make sure I buy my tea and some other thing that I will carry along. Even if my journey will take me for like good 1 month, I don't eat outside. Oh, really? My special tea I will carry, I will drink tea till I will come back. And when I reach home, na my wife food wey I go eat. Even no matter how friendly we are as a friend, I don't eat in the house because I don't know how they prepare it. I prefer the one my wife cook. That is how I do my own. That's very good. All right, thank you, Barry. Thank you. Okay, just read two messages, then we'll do our parting shots. And una hear the one wey dey say they cook monkey, abi human meat. The man say no, na monkey. We no even know the meat wey we dey chop outside. Good evening, ladies. Actually, it's not hygienic o, 'cause you don't know how neat the person is. And also, most people feel eating outside is okay 'cause it helps those workers buy. Still yet, we need to dey careful with the kind of food wey we dey chop outside. All right, you no leave your name for us. Thank you. Hear this one talk say, "Hi, beautiful ladies in the house." Hi. You are all doing a beautiful job. Moyo, the chief cook, my siblings and I can only eat your food, though. Empress from Jos. See, the kitchen is clean, so we can eat that one. You see this thing when they talk about adding things to cook food. Okay, so my mom told me that she been go market. Then somebody come dey tell am say, so she dey complain. That time my mom dey use gas and charcoal. So e been get time wey charcoal come skyrocket. So she come dey tell the person for where she dey buy beans for Ido. She come dey tell the malam say, "Ah, Alhaji, no be small money una dey spend for charcoal na." Na person come tell am say, "Why you go dey spend money for charcoal?" No, dey use spend, no be even tire. E say make e dey put potash. That's cow inside the beans. Say the beans go quick done. My mother say, "God forbid." Say she no fit. Say, what if she put the potash now, cook am, then her pikin or any of her workers or anybody come chop am? Say she no go just talk say, and the place where she dey serve, some people dey do these things. You dey forget say na your shop be that, and they can always trace back that food back to your shop? Because some people like, someone like me, wey be say if I do something, I come dey think say, okay, I been do this thing around so and so time, I been do this, I been at this one, I been at that one. You go back, you go just tarnish your image. Some of them na ignorance sef go even follow, because some of them no even know say that thing wey dem dey do dey bad. I don see people wey dey roast, dey use rubber. Dey cook. So e go, to save their self. Okay, make we take your parting shots, Moyo. As much as possible, just carry something extra for your bag, even if na biscuit, you know, drink, smoothie, anything. Just try as much as possible. But if you must to chop outside, though, 'cause I know say some people get ulcer or some kind medical condition wey they need, abeg just make sure say you look around the environment, you know, check around and eat and pray. Oh, they say disease no dey kill black man for Africa. So, na wetin I go get to talk. My name na Moyo Faraway Ahmed. Na bye bye. Good night. Yes, they talk say dirty no dey kill black man. But if e dey drag you small small, if you be suppose live 70 years, you come see say you dey live 60. None of us go die untimely death. But I just wan talk say if you wan eat outside, abeg, dey very careful. Watch the people wey dey sell the food to you. Watch that person, that abacha woman, look am very well. Look, some people, they go put am for hair, scratch, scratch body. See, and see, my dear, person no dey dey careful finish, but you just have to please take care of yourself in any little way. And you wey be say you dey sell food, know say na human beings na dem dey eat that food. Try get small conscience. No go buy tomatoes and onions and tatashe wey maggot dey inside. You cook, you say, "After all, I don't care. No be me dey eat the food." Abeg, just try dey very careful, because anything wey you do for person there, forget say your children too go go outside go chop. So abeg, try dey carefully, yeah? My name na Sayene the last born. I wan chop suya. I know where dem dey do good suya, dem dey even cool am. Meanwhile, if you send your messages and we no fit read am, abeg, no vex, no vex, yeah. These days, plenty diseases dey, cardiological disease, abi cardiovascular diseases. Cardiovascular diseases, yeah. Plenty one wey dey cause cancer. Na some of these things, na small, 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 na your body dey gather am, gather am until your body no go fit carry am again. Boom! You go see say person don, e don go the other side. So watch wetin you chop. Make sure say wetin you go chop na wetin you actually know how dem take prepare am. Na so we go take am reach for on top today's show. If you like the show, tomorrow you go still watch am again the same time. But remember say you fit watch this particular one in case you miss any part tomorrow by 12 o'clock. But no forget say tomorrow, the Good Morning Nigeria show go come land for your TV from 7 for morning till 9. From us to you, we dey tell you say make you get a very healthy evening from the Better Talk women. Ladies, ha, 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 ha. Golden sister signing out. Good evening and good night.